Na Normannaigh. Is minic a rinne na Lochlannaigh, rúthar ar chósta na Fraince. Rinne siad rúthar ar fóras sa bhliain 845. Tá réistamh ionsaí a dhéanamh ar fóras títhúide eile rinne rí na Fraince conradh leo. In 911 thug sé 100 dóibh socrú síos a dúscair na Fraince. Mar chuid san chonradh, fós rallóideas eile iní rí na Fraince. Tugadh an Norman ar an áit na chuir siad fuatha, ciallaíonn sé sin tír na bhfear ó thua. Le himimecht ama, thosa daoine ag gcliath Normannaigh orthu. Thosa na Normannaigh a leabhar Frainceise agus ghlac siad leis a gcuide a bhí sa rank, an síosaíocht. Ba haidirí den scá iad na Normannaigh. Sa Norman, thosa na Normannaigh a troid ar chapel. Tar éis tamil, bhí an ridire an-tábhachtach san áram. Cuireadh na Saidirí I dtí phríomhrúpa. Bhí na babhadóirí chun tusa, d'úsáid siad bogha agus saigheada chun a náimhde a ionsaí. Bhí na cosisithe tíbhthír de na babhadóirí. Bhí scíe agus sleá acu agus bhí siad an-láidir. Bhí na ridirí ar chapel tíbhthír de na cosisithe. Bhí siad an-láidir agus rinne siad rúthar nuair a bhí an tám éideannach. Bhí ridirí ar chapel a bhád níos airde ná Saidir cosise. An airde sin, déitadís Clive a luasca anuas air le níos mó neart. Bhí capaill níos tapaill na daoine. Déiteach na ridirí ionsaí, búlú nó dul timpeall ar na náimhde go tapa. Nuair a rinne grúpa ridirí rúthar le chéile le na sleánta, déitadís línsa na námhaid a bhriсе. Bhí máchan an chapel agus an ridire ag lán luas cos le balla a bogadh. Chara strapaí coise leis na ridirí fanacht ina hí agus iad a marceacht. Thug an díola tacaíocht mhád dóibh, agus bhí sé an-deacair iad a leagad an chapel. Bhí na ridirí an-ilte, cha siad cá éid a phrom. Go minic, nuair a tháinig Saidirí eile iad a teachta na dtreo, tháinig eagla ortha agus heisiad. Ghlach na Normannaigh seileadh ar go leor tailte, fiú in áiteanna I bhfad a géin cosú leis an Iodáil agus an Táil an Oíche. Sa bhliain 1066 rinne na Normannaigh ionradh ar Hasna, bhí cheannaireacht Liam Duke na Normanna. Bhua na Normannaigh ar na Sasnaigh I gcá Hastings. Mariú rí Hasna, Harold sa chá. Thus a daoine ag gcliath Liam Conquer air. Crónaíodh é mar rí Hasna in ár Douglas Westminster ar lá nullag 1066. Bhfuil le Saidirí Normandacha taobh amuigh an ár Douglas tarna ón slua, agus híl siad a go raibh éirí amachán. Le scanra las siad tithe in aice leis an ár Douglas. Tápéis Bayou. Insin tápéis Bayou scéal Liam Conquer, agus conas a bhuaigh sé crón Hasna I 1066. Tá sí an-fhada, beagnach 7 méadar. Ní tápéis í an á riire, is breodnéireachta tainte. Tá spáinneann sí longa, cahanna, cosláin, agus fiú fearr a bhfuilú sa tú le said. Tá breis agus 600 duine agus 200 capal ionsa. Tá sí cosa le greanán an mánaís, tá a lán achtraí ionsa. Tá spáinneann sí dún céir de chaisiad. Chaisiad mála na lúb. Bhí na míl sa fáinne beaga ar an nasca le chéile chun éadach láidir sa lúpa a dhéanamh. Déiteach sé buile Clive a stoppa, ach bhí sé trom. Bhí sé go trom le 10 go 15 kilogram. Chaisiad clogad chun a gceann a chosint. D'úsáid siad scíe chun a gcorpa chosint. Tá spáinneann siad dún freisin
Cén cinál áram a bhí acu. Fred siad le tuanna. Fred siad le claimhte. Fred saidirí cosise le slán. Fred ridirí le slán na fada. Rinne siad rúthar ar an náimhde. Fred na babhadóirí le bogha agus saigheada.